avana rero nabo bifes fazi ko bazana byandi byo bya aravuga bya bini guys solite everybody talking no gonna do sons olo ni foto imwe bapartage kandi bakagira abandi ku makava ya video abandi barazuminga abandi barayicurika barayicuramura barapanura cyane ibintu vyanje kamana isinjo vyarambabaje uzwazi akantu k'umuntu yigendereza ahantu hanyekeye ibazi ugaca bakandagaza shagashira ku karubanda kumugaragara mugabo icyo akora nari najanishije kwe nico kiguhumuriza kuko ndiko ndumva nkubenza kuba ntameshe canke iyo nza kuba ibinguza nk'umukobwa yirekura gasanga nyene kuranduhije yenza Ozi birababaje kandi ego nukureka duteye mugabo birababaje ndabara mukije mwese kuzo Siren Vibes nibaza ko mumeze nje niyo zirakoze uno musi mfise umutumire yari yarakwevye kubera ko dufitiye ideni ariko wenyene yizanye ni ryambere yinjiye ngahanya bisigura ngo bavuga ngo igisuma n'iki ni gifashwe muizi Esther Nish Ezari dufitiye ideni 1 million 5 yazanye I commend you so much. You commend me so much. I commend you. Ugacha uza no muri studio wanje uzi ko ufitiye ideni. None erega wani ideni hagiye ukopesheje umuntu ukaguma mukweba. Acha kwita ngo ukuvuga mbe ngo ndigisoma hajya. Muizi. Oya. Muizi. Hari ibintu bimwe bimwe tuya dukwiye. None si deni. Ega la promesse est une dette. Okay. Nani yo deni je waraje kunyishuza ndari kwiye. Narakwishuje. Nushaka nze ndayizanye muri studio. Nzana message none kugira abantu babone ko deni wagishuye. Kandi ndakubwira ko ari ibanga. Ideni barabivuga kuri TV. Kandi babivuga kuri TV nyene. Uri kuyampereza kuri TV nyene. Ntuvuge igiciro. Ndakivuga. Naba tukivuga kira 1,500,000. Tubona wangu. Abafana ba Esther Nish mu muriri yo deni sineza kamagyanditsa hane. Nenda babaze. Amahera cyavuye muki. Amahera arahera guhera. Voilà. Mugahera yamaze kuboneka ibanje kuboneka. Mugagahera agaheriki. Arahera mugahera yamaze kuza. Kandi agahera. Aho usanga ugurumbire ko yamaze. Nizugira uvuge. Mirodo sepi. Oya nizabaye pi mugabo. Biravana. Aracaha no ndashaka espoir. Hari umwanya nk'ubu nkurabona peut-être umbwira ati nkeneye ko ngemurira nakoza ngemuye mugapa nakumbwira ko mfise ideni. Umva ugirira ihakane. Basi vyemere kuri fitsa afana bayakwiye kuri. Ega ushaka gucoresha urancoresha nyene mugwa neza. Urenga ndaguhindukira. Chorera. Esther Nish chorera. Nanje fase naranchorera. Basi nchorera 1,500,000. Fase nanje naranchorera reka ndacyarindiriye. Reka basi je nicoreshe. Nenzi ko nzoyaguha muye bazonchorera. Naro wacoresheje kwa Francine. Yoe waramuririmba indirimbo ntiye gucoreye. Aya namuririmbiye gusa mugabo barinze abafana barinze bansabira ngo banchorere nawe yari kuvyumviye. Ndagukoze ku mutima. Mugaje ntibihuye muga ntibihuye. Bo oya nuko gusa nagumye mparura ibiharuro ndavuga ati hozi rero burya reka 15 minutes banze zihere. Kuri kino naje mparura amafaranga wacowe gucoresha kandi ayo twavuga atari ayo gucoresha. Oh la la. Birangiye utsinze. Oya je sinotsinga vraiment igikuru nuko amahera hari. Amahera hari mugarahera. Sawa umva njenze akazoya mpanzo babwira muga tarayampa mzo mumenya ko Esther Nish ko na franga zaozi. Ikibazo nuko sigandi namugo. Uzi ukuntu nkunda amafaranga je. Ndira visanga mwe ndi mugufi shine China. None wari kuri muremure. Basi ramutsa abantu baragukumbura. Yohe usibwa baramutse. Yegawe amahoro cyane bantu bakundwa umuziki wa Esther Nish. I love you so much and bakumbuye kuri televiziyo ya Siren Vibes TV. Comme d'habitude. Agenda karirimba. Kora nakiwiwe. Droit d'auteur. Uyu muntu akabwira ngo ndamucore. Jewe yafise ibintu bye. Ahubwo iyo sije turegarukako. Oya, uvuze nje avuga ibindi. Chavugi. Aruri behind the camera yamenye je navuze.
bon jewe ni plaisir ko kuronka Esther Nish ko na madame uronka nacumukuye na madame uronka ndushe rero iyo ndamurose namashima na urakoze ko Esther Nish aje urakoze ko Esther Nish tugiye dukorana ikiganiro ngabo ntubivuge byose oya ntavyo nigera mvuga bigira ibanga namanda kubigira akabanga ukode cyane ego ni Esther Nish nibaza ko muramuzi muramukunda murakunda kuba vyiwe nimba abatamuzi nturi Beyonce abatamuzi yitwa Esther Nish umuririmvyikazi w'umurundi aririmba neza akora live ariko Bface yavuze ngo ntazi ngo performing ntango natanga vibe kuri stage uribaza vraiment nibyo cyane ça dépend vibe hari ikintu nka bon ça dépend na monde umuntu yumva ko yisante à l'aise ndi muri monde ya live cyane sinzi nka bamaze kumena nakuvugiye mu bite ega oranze mu biteramo ibinabiriya wana stage ya playback kugenda mvugisha zibazira mu kuririmba en fait ça dépend en fait biavana oya soba ngo ntazibazirimo mugabo bivana mode uri wabaye ko adapter je nakuriye muri live rero iyo hari ibyuma hajya nkumva aba musician ndababwira ati cumitamwo kata gatoya twagiye twatse fyaban rumva bari ibintu nyene yo reka rero playback kweri je ndayikora kuko urabona je sinanga amafaranga kirazi rero mugabo murabona live iradimbye playback bon ni moche mugabo ça dépend no mu artiste batumiye ari abazimbye ugasanga nyene barana mugabo je kuganje ndumva ko ndi kuri stage ya playback vraiment cyambo cya Bface ngira ngo vibe iragenda ikagenda en plus bikugora iyo uri kurigira playback canke bikugora kugira live non c'est playback playback niyo itwara vibe igenda kuko hariho ukuntu ba wimenyereye ufite je indirimbo zanje menye ndazima muri live ndiko ndazi performinga abari live sinzi nk'abantu bakurikirana ama concert nshira kuri YouTube urabona ko mba numva nyene ndi muri mood nkazunguruka nkasirikira mu ba musicien bon playback rero ryo ufise bon équipe wayiteguye neza aba danseur mugabo ça dépend c'est n'est pas n'importe quel stage ushobora gutegura team ya danseur mba ndabafise mugabo danseur banje barazimvye urumva rero kubategura ukabazana en plus tuvuga ati turi kuri stage twaje gukorera igihugu ngo sininze kuvuga byinshi mugabo je ndi mu patriote kandi ndakunda igihugu canje rero biragoye kuco ufata equipe ukayikonvenka yose kuko simpaka bose ego twege turakundisha abantu igihugu mugabo simpaka bose bajane nawe rero mucyo genda vuga ati jewe ndagikorera kandi ndaza kuco genda rero hari gihe ça dépend stage ariho stage ushobora kugenda kandi ndi kumwe n'abadanse ndumva ko nuzuye kuri scene biravana rero naho Bface hazi ko acabazana byandi byo bya guys anya solite everybody twagiye no gado di sans olo ari ibintu ari nawe ikibazo namubaje nshaka natagikubaza Bface ndazi ko uramuzi ni bihe bintu bitatu umuziko apana bikugira namubwira ati sinshaka kumbwira amakarite sinanubwo nshaka kumbwira amadefu nshaka gusumbwira ibintu umuziko maybe abandi badafise bo ndamuziko cyambere ndamuziko yigirira confidence ari yemera bon niko bimeze nyene kandi ni vyiza je ndabikunda bimukundira icya kabiri ndamuzi ko gabashenge nibuke neza icya kabiri ndamuzi ko kenshi iyo turi kumwe turatera inkuru nyinshi bo sinzi ko twawe twese turi ba magambo cyangwa turi iki mugabo turavuga n'amatakuma nivyo nzi icya gatatu naco navugira ngaha nzokibabwira ngaho kitubwire naye aratubwiye kutazi guperforminga kuri stage oya rindi yawe biba bihari je nfise birenga nka 10 mugabo tubwire basi muri 10 tubwire bibiri ndi bengi cya gatatu mugivyo navyo zose urabura utubizi kumwe cyangwa nije ndabizi gusa byo mvuze ubunye ivyo uvuze ko avuga amajambo menshi nanafana ntibara babibona mu interview okay murakoze cya gatatu ndamuzi ko naho kenshi mpanumva mengo nashobora kuvuga kabiri gatatu kanya agumavuga ibintu ngo mbya mekanini yagutikabasha ndayiragiye nguma ngo umusuzi w'impene nimba gwa wagize gute wa muntu ndabwiye jewe kamana narumiye arabaza gutu ubwo narahereyo urya je nuko nyene umuntu anutse nyene ari mu rukundo ndapfa nyene kugira gutorera Jean hagutuka ari mu rukundo niko biba bimeze
Yego. Esther Nish Miss twabonye waraye umustar mu bastar bari kuri Flambo. Bavuze ko wajanishije kuri foto ya sirkiye iwawe. Ibirato vyera ni hanze. Ibirato vyera ikanzu yera nako munsi nako baragashikiriye. Iyo foto ndashaka kumenya ahantu hegeze no kuri ndasavye. Please. Ibi foto geze kuri kandi kumaze kuyibona. Oya nari nzi ko yamereyemo. Uretse ko yaguhereyemwo malheureusement igeze kure. Nivyo ko amwe kabifesi cyaki. Yo basha. Mugasi nani twashyize en public. Urazi ndabwira iki? Ni mwezi da. Manishi. Nizere ko hatayibonye vraiment muyigumira uko nyene nta kibazo. Hama je n'ukuri. Kandi ngenda bivugire ngaha. Ndabisigura abafana bose banyumva. Ndazi ko hari abantu benshi babaye dessus. Abantu banzi nk'umuntu mamao uravyumva wa muntu wabo bagacha babona ibintu nkabijya bikubira cya kuri rezo sociaux boje nkibibona je ngira ngo tubana n'umugozi ne mu nzu namazi umunsi wose ni plans bwenge budasoho numva kwanza apere zitatu kwanza zivuye hejuru kwa management na hehe zicabangana nagati none basha ndababatse stage igera he wo kuri Flambo ni waje iri hejuru stage voilà igera nk'ahantu hari nk'akujya Sendi ko ndarangira navuga ati ngira ko ndi mugufi usanga umuntu afoto yari mugufi nkanje kandi abona hose burya ajyanye wa komanda ari kubona ibisumbana bijya babonye rero ngira yaravundaga yahubwo mu gufotora bumva yabaye gucurame rero nce ndaraba mu mafoto yose yafashwe ingoma yarafotoye abari bose bafotora nta foto oyabwo nta foto nabonye yabijya bintu peut-être ko iyo biza kuromarika abantu bose n'abafotografe bose bari kubibona kandi bari kumbwira ati ewana mu mafoto nagufotoye yego no atarabifuza kunsharinga cyangwa kunshengeza kandi avyite gutyo yari kuvuga ati tora basi inbox ibintu akaga gafoto bari bakabonye bari babonye ko wambaye kujya bagati nega bashaba abantu jewe ndiko ndatamba kandi mu byatume ntabaleze bon bana muri Flambo nagiye nzi ko jewe nza kuririmba live ibyuma jewe musicien umvanye ibintu nyere bya inbox vie privée byambaye ko umunsi wa Flambo bimindukira ko hama nje kwa nambaye bivana nyambaro mba nambaye rero ndavuga ati none gabasha nda performinga gute rero public kujya kununa sa bakansaza nkaca nibagira kwaki mugabo nari negewe inyuma ya stage c'est pas dire que bari hari yakuri bambonye mega wasiza akakuguru kuri bafre oya nari mpagaze neza ikubwira ko yasakambuye ura umva yaracukuye no vrai paparazzi urumva ndavuga ati none umuntu gabasha uziko nashavuye ndako no kwitwara muganda raba shingisha urubanza abantu ntabaganirije mbanze ko numve kwanzi igituma kuko kugira ngo promotion just sinkiri kuri level kugira promotion yisiripe vraiment nabi babwira nti kuri zo siripe zera tuvyite siripe ko benshi none ko ariko banditse no kumantu muzega mawe promotion y'icupi ni ntacikimariye je komanta ko naririmbye neza canke nabi vuga yangendeye nabi canke neza mugivye kareso babireke promotion y'ikareso gantunze wa muntu byo mwayibonye gusa jewe sinabagaye ibyo bakoze mwe wose afise ukwa de sa manière mugabo naza yuko gushengezanya mu gihugu cyacu birahana birahanwa kandi narababaye ndabimubwiye nimba ari imbeni bandi abo nyene babigize babwiye urabazi mugabo je umwe wose ubonye none namenyemo kandi ngira ngo nawe nyene tuvugana abagize amafoto cyane amafoto sino video nta bintu vy'ikirenga yayifashe uko yategezwe kuyifata muganga nk'ifoto umuntu w'umugabo muzima kuba kwegura nyene agakwegura kagira zoom natagize zoom umva yo baravyigi umuntu w'umugabo abantu bace bambwira ngo nk'abantu baba baraguhigiye kuvukira inkumi kera gushaka kuva wibanabaniye ngo no munsi tuyiboneye kuri rezo hari umuntu yarabonye foto akabikubwira ukabashoke cyangwa ukabika ko oya pana umwisha nk'ababisi yo muri famille umva jewe ko yaranamye nkora ibintu byose nakora byose naririnda kudeseva abavyeyi n'ukuri rero nkaca ndaba ndatashe muhira iyo mba ahantu mba negeranye na mu grand sœur wo mu magistrat umugabo wiwe ni umuntu twubahana gose anzi nk'umuntu nyene donc nkitangura carrière ntiyanshigikira ko yana mu pasteur mugabo maze kubona ndiko ndaza bavuga ati finalement ibintu kora c'est pas mal biserieux no muza chabona icupi bayishize hejuru my friend kugeza no muzi wazi ko narahonyore wiwe ibaze umva arantelefona Esther ngo dusangire
ati ndaje muze ndaje nukuri mugabo nkuga nje nuruka gute nkamwe nosa gateguye ya ntuzi mu telefone agira nyereke urumva nakamara amazi nagize imana nyene mere wewe mva we kuri WhatsApp ni audio na pe mugabo urumva vraiment narandagajwe kweri sindakubeshe umufotographe mugaye ifoto waramumenye jewe ni umuntu umwe sinzi ko mwabonye yuko ifoto yasiki ari imwe c'est-à-dire que niwe yagiye niwe donc yarazanywe niyo insolite cyangwa cya bifese ngo insolite niwe yarazanywe niyo insolite donc yatoro nka insolite ntiyari gukora ibyamuzanye rero ni foto imwe bapartage kandi bakagira abandi ku makava ya video abandi barazuminga abandi barayicurika barayicuramura barapandura cyane ibintu vyanje kamana isinjo byarandagaye numva na emotion kweli ugatangiye kurira yareka kurira wirira hozwazi akantu k'umuntu yigendereza ahantu hanyekeye ibaze ugaca bakandagaza shagashira ku karubanda kumugaragara mugabo icyo akora nari najanishije kweli nico kiguhumuriza kuko ndiko ndiyumva nk'uyenza kuba ntameshe canke iyo nza kuba bingusa nk'umukobwa yirekura gasanga nyene kuranduhije yenza Ozi birababaje kandi ego nukureka duteye mugabo birababaje heureusement que c'est déjà parti mugabo ndasabye ikigongo abantu bose babaye dessus sikosa ryanje banyizera kujya nyine sangwe banyizera basavye imbabazi ku bantu babifatiye huko nyene batabanje gutohoza abagira ubuntu bwo kumbaza inbox nari basiguriye mugabo ku bantu baciye banshira urubanza batabanje kubaza nukuri kandi baradekonye gose yego hari bwabe yindi buzz ikwakwika kubabaca inkagutusha Bobezi yigeze kuntusha yatumye ndanarira nari nk'ikindi donc byaje twaye uko rero ndiko ndilansa ndaje wese yari buzz yuko jewe navyanye na Kidumu kujya mwana wa kabiri wa Kidumu ya rero yaratumye ndanarira ndavuga ati abantu isuke barundi nyene nuko nyene tubayeho nyene pujije des choses batahari muri bakishira mu gishingo cy'umuntu mu gihe batari bari kumwe nawe rero umva mugabo menandi abiti wa nyene c'est comme si ntahari ibitanda kuko nizere ko atamuntu yabonye post yanje ngo ndiko ndashigikira ibyabaye comme si ariko nari byari byategerezwa rero mu cyo gihe abakurikirana imbuga zanje nari yishuye ndavuga nje we sinzi bijanye niyo suje bavuga kacupi kangu koma kubera kikagenda kuri rezo none katangazo rero nicyo kidotuma abantu rundi tutatera imbere navyo nyene uza gutanga ashaka kuvuga ati maybe niwe wari wambaye nabi kugira barabavuga kuri Facebook ibaze ngo ni wowe ngo wabiyeretse ngo kumbe ngo nawe ngo ivyo bintu ngo arabigira hewe nabigize ryari je nukuri ndabiyamirije gusa nyene ibintu byose byakugira ngo byigishe umuntu kandi narigishijwe namenye hari ukuntu abantu badatahura ko abastar mufise imitima ibabara canke namwe mushaka kuba hari n'ubyo baba urumva kandi bibaze ubwira ngo bashe kuri stage bose namwe yari yambaye pasura mu bari ko baravuga ijambo bose bataririmba mugabo kwera nishi ari mu artiste chamujuje voilà rero jewe gusa nari yakire ndavuga ati banyizera kandi bayiza kuvyo bintu bikora baranteye intege kandi barampumuriza barambwiye ati pole sana mugabo kuri bamwe bihuse guca urubanza nabo imani bababarira hariho buzz ishaka kukuba ko nk'ubunye bakakuvuga ikintu kikagukomeretsa apana gukomeka bisanzwe jewe kuko hari igihe yubonye umuntu bon je namaniyita ngo ndi commander girl donc ndumva ko mengo ndafise ubushobozi ntizi ko nanje bwo kwigumya nkumva ko nshobora kupenetra mu bibazo nkihagarara ko nk'umuntu yenefe nk'umuntu yamenye Imana dufate nk'umuntu azimana icyarisho kandi nsenga ndabizi vrai nsenga nkavugishwa nkavuga nti je mama pasteur ndaviyamirije voilà uri bukagenda basengera abantu ngaha kuri TV baravugisha kandi hasigaye ko ndagusengera vraiment ukagabanya imicoro nuko kabisa oya ibico bikenewe rimwe rimwe nukuri we no gusengera imicoro ntuzoyize kugira no hamara basi ndacoresha ntuzazigana zo kumaza ndakubwira ivyo nakweretsweko birahari ivyo ndabitiye ndi umuprofete okay mugabe biri positif ni negatif oya reka urandondera ntaco rega tubivugire nga timena kabaseke kandi ndakubwiye ikintu uzohore nawe ufata umwanya ugisengera je nabanigisha abantu jambo ry'Imana sometimes
yaba bikeneye mugabo bataguma baraba vya bindi abantu ngo mone ubwo turi muri monde yo guca amafaranga wangu urabizi wewe tugaca inoti tukavuga ati no mu jambo ry'Imana buri kurakina ndiko oya ndakora umuziki kugira biranditswe ngo ingabire twayihawe kugira ngo tuyikoreshe ibihetangabondwi tukiri ku isi kandi tuyibyaza umusaruro none Imana yampaye indirimbe we guha umujournaliste kugira ngo uce uvyicarika ntuzuraganiza abastare ntuzuragira busy nawe urabikora kandi urazi ko kwarazanya ari icana ndabizi kandi mje mugana sinanaraza ngara gucoroka oya kirakotse nagenda guhanura urumva rero tukabikora mugabo igikuru nuko ukora usenga bakora usenga gaje ndiko ndakora akazi ndiko ndasenga kandi ndibuka ko kuririmba n'inshingano zanje ndataramisha abakundana nkataramisha abubatsi zabo baraye bagize ngene n'abasambuye bose umve ntabwo nkisha mu gishingo cyabo kandi barana nabo byemba barana nabo babaharizwa n'abanezerewe rero nkaba n'umuntu uza nyine mva nguma ntanga amakuru yose nyene umva nawe rero mw'ico gihe simba mbona abantu bajije abantu baririmba ntuzeye cyo gituma je mvuga ko nsenga sindoga kandi muri iyi game turimo uroguraroga cyane usanga ugasenga cyane ni kimwe muri ibi ndakurahiye sinuba ya makazu yazi bagukora ibyo bakoreshaje kigira ubwoba anyway Esther Nish nibaza ko abantu barazi ko uri muri muziki kandi c'est vrai c'est public iri positif kurusha iri negative nibaza ko benshi muri mu bafana baba baragushigikira uretse ko abansi bashaka kubura magana abakunzi n'abakunzi nabo nyene hari gusanga ari benshi baruta abansi niko bimeze ugiye ku balance usanga abakunzi ari benshi kurusha abansi je ko ndabibona nibaza ko ari benshi abakunzi banje kuko bon ndabibona nyene iyo ndiko ndakora kandi burya abantu bazanga ibikorwa bigaragara kuri YouTube gusa mugabo iyo tuko turagenda mu bantu harabambwira ko mfise care arambwira ko donc umwe wese afise karita hari n'ubutankundira ko ndirimba akundira amajambo menshi ambwira ati Oya numbwiye ko nkenga neza boss sinishinye mugabo naye mushimye kandi ndarakora naye muri commentaire iraho rero umva umuntu nyine araraba ukavuga ati reka rite bambwira ko mfise même les défauts barazimbwira kuko jewe ndakunda sinanka commentaire négative ndazikunda kuko nazo ziratuma mvuga ati malgré tout uyu muntu ntanyanka kuko warinze wiha pen ukandika muri commentaire yanje stadikura urankurikirana bihagije rero ile negative bon imbabaza nahi imbabaza kuko iba yaponze canke yagize gute mugabo ndakunda umuntu avuga ati ndakwemera mugabo rabuhindura iki kintu kirasarisha umva nkiyo onye si umuheta ibiri positif nibyo bibarafite n'uburyo umuntu atanze message ati vraiment uko kuntu usigaye wigira ibintu ukaremba ushinyirije n'ukuri rabo uhindure par exemple shanga sigandi mashinyirije bwabundi okay nangura kuvuga kuri mafunzo umunwa bisigura yuko umuntu wese kuko turi kiyo tuzo kubwirwa abafana bakatubwira ati twabona gutya Esther Nish urafite tana nyize surtout zo mu muziki nyinshi uraririmba neza uravuza ama instrument menshi ariko ni hetana office yindi inyegeje inyuma Jean izi abantu bembi bari proche yawe cyangwa umuryango wawe abantu fana abandi batazi bakoze kwico kibazo bo itala iri behind yo kuririmba inyuma ya ibyo kuririmba jewe ndafise no vyita ndafise gukora korumengo mvuze ibintu bibi oya ni kugeza canke nk'akaroro ni microphone yagize kibazo mugabo sindiko ndagira publicity ndafise gutusha nkaraba jusqu'à ce que ntoye solution y'igituma itavuga muri makuru mécanicien bon umutekinisienne kuko kwishuri narize électricité industrielle mugabo nari kuri objectif yo kuba umu opérateur bon mu informaticien donc mu opératrice mu électronicienne quoi mugabo cesanga ico abantu nagiye kwigira nsanga mpuzanya baruze kandi sinateza kurata ishuri jandi yarisha muri électricité mugabo ati nzoguma niyegeza cyane mbe proche y'ivyo numva ko muri jewe ndabisanta bo après ça donc novuga ko navise ko nakora oya ni ngutusha ngira taduganye novuga ko les choses nk'ubu nk'akaro donc banumva mengo ntaronka solution y'ikintu nkasanga ndiko ndikemura ibibazo bimwe jewe nyene jusqu'à ce que umuntu tugendana nyene umuntu araho yambwiye ati none wewe no ndakubaze urashobora kureka ivyo bintu akaza umufundi akaza kubitunga ndamagara umufundi ni nabanananiwe donc hagiye rero nko trouva jewe nyene
ni ibintu nyene mba numva ko ndashobora kubikora nk'akazi mu gihe mba numva ko mu gihe igihugu cacu biduha agaciro canke ubwo buzi buboneka nkabikora nk'umwuga mugabo porta nuko naciye mbona ko kuririmba no bigira umwuga gusumba ibindi byose ariko navyo mu gihe mba mbona yuko ndi muri yandwa inyorohera ko ndabikora canke nk'ubu vyahaye ugacura nka karaka Voilà, ndashobora gukora. Ibaze nk'umuntu umuntu appareil wipfuye. Ndashobora arekara tekiniki ibintu mu nzu. Nashishwe nambaye ni tabli. Amafu n'amanani. Abantu mwumvise impano yiwe ya kabiri murashaka kumuha ibiraka ko ari igihe bihara ndabizi. Yeah, boy. Ari igihe we plan. Muzugira neza baba gusaba nimero mu kigani. Nari kibazo cyenda iba. Je vais vous donner ça numéro. T'inquiète pas. Demandez-moi. Oya nukuri ntibazo zari benshi kubera. Cyo gucanga. Nocambura umwanya wa studio. Okay, Esther Nish deja ubunye ugeze ko mwana wa kabiri arakuze. Ageze imyaka ingahe? 2? Oya. 3. Ashari ku mwaka na kabiri cyangwa wa mbere? Wa kabiri. Wa 3 bunye. Bo no. Chega na rukumenga nike. Chega kugira umwito wa kidumu nawe. Rukumenga ni wa bo afise umwaka n'amezi akwiza imyaka 2 mugabo c'est vrai. Oya n'umwaka n'amezi 6 afise mu kwa gatandatu. Twagiye kuza umwaka n'amezi 6. Ego hari akuntu tubaye mu societe yacu bajije umukobwa avyaye kabiri surtout atari ataragira mariage. Bishaka kuba vyarakubayeko. Est-ce que abakujuja niki wabwira uri sanse kubumviriza canke uri sanse ko habuza ngo bakubushaka bo jewe ikintu muramvuga ni iki jewe ndi umuntu w'abantu kandi jewe nibaza ko ndi umusansusi abantu bose barondera bifurije ndabihanije kizire so rero jewe iyo umuntu ari karanjira no kuri nta cyana kimwe ndamushinja kuko umuntu wose n'uburenganzira bwo kuvuga jewe kubwanje ko ndabibona kuri kuvyara umwana wa kabiri bon tugiye mu migenzo ndundi canke imigenzo internationale turabona ko ari amakosa mugabo none amakosa yakubayeko ushukora iki uca wiyimiri yawo ufite je mfise ikintu bita kuyakira mu kintu iyo cambaye ko nyene nko mvuga ko ndi commander girl donc ndiyakira hama nkagitorera solution hama wowe ujija nje ndakubaza yuko naje kugusaba agapampers ko umwana canke vyagenze gute mugabo ikintu mba numva jewe ndakunda abana vraiment kandi n'Imana ndabizi yaba uburyo bwo binkundiye je n'umuntu afite amafaranga menshi je sinzi ngana hava mbyaya benshi bose nkasanga nibagiye yuko kuziganya bibaho mugabo rero urumva je kubwanje sinzi mugane kubwanje se ni opinion yiwanje ntuvume ngo wari inzu yitwara bavyita kwibungenga nyene ukayibungenga ukayitunga mu nda umutima ukadundika nta mpamvu uriyakira no wica ikibondo umva ukiyakira mu kibazo hama ukemera ukajakira kuri mama bawiri mama bade mama batoto mama basi zogira mariage gare jewe je mariage nta mwazoyoberwa ngirango no nta n'umugambi n'umuzukuru wa ntuze wazaye biyazo babimenya kwagize mariage monore ni gare muri 10 ans tekana je urabona kinda gutera inkuru Wana maze kuba ufise ubuzima wifuza kubamo. Wana shimase kuba ubuzima bwa hatari. Mugavuga ati ndatekanye gusa cyagihe nigeneye ko nzoba na ujapunguza tabutundu. Shuga cyaro harageze ko nanje Okay, reka basi mugohetse iganiro tubwire abafana bawe, abakunzi b'indirimbo zawe. Tuzorangeho wakindi gari. Yo urakoze cyane nabwo ngenda batumire batagira subscribe barabandanye umva biyaranje vuma kuko yo mbashanda yite ni iza abajamaike nibo bavuga ngo fireburn iza fireburn je namye ndabihara ahubwo nari narabihevye gusa jagaruse kandi hose tuba Madrid kera bamagara ngo jagel mugabo rumva vyarahaye oya ntivyahaye sinaguye muri la safarizo mugabo sindiyo kandi cyane gusa ndabemera kandi respect rero mwico gihe hagira haza umuriro niyo bita fireburn so rero jewe ndabagabishije mashaniro kantiye sinovuga amatariki ndayikubwire bamwe mu gutwi oya katubibiki gusa December ni hera bayita kifunga mwaka
Okay, genda basi mugire subscribe kuri channel ya Esther Nish, mumushigikire kugira ngo azo story indirimbo mwabibonye ko bica vyora kuronka notification mu telefone yawe mugiye ukoze subscribe. Tugushimire ko watwitavye. Ya merci nandi. Nawe watugoye turashimana ko waje. Wese nasabye ikigongo mbega. Aya nasabye sorry. Nena imwemereye yuko nza kumusaba sorry imbere y'abafana bose. Sorry. Sorry Hozi, sinzosubira kukubabaza. Yeah. Sham, ndakubabariye ko uririmbye. Sino savuri. Dufite imana ikomeye, ndari gutuba. Cyane isagira neza. Yo, isagira neza. Reka shimira abantu bavyigina kiganiro bashitse bakunda cyane. Abantu bose bakwikina 7 vibes, abantu bankunda bakunda 7 vibes, abantu bakunda Esther Nish, abantu bakunda ibikorwa vyiwe. Dukora ku bwanyu mudushigikiye biratwongera inguvu. Muduponze navyo nyene biratwongera inguvu byose. Bavuga muri biravuga ngo biranyitse. We nasubi ntabira basonye zurasaba abantu bakwibutsa. Hakuvuga amakosa ijambo y'Imana ku mampora. Yo. No kuyo chambu cyabara. Reka ndagumwanya basezere nimba afisa ubutumwa ubagenere jewe amadutahe jewe ikintu cyanyuma nababwira nuko ndabakunda cyane kandi ivyo bintu byo kuguma twiregeza bihagarike dushigikirane kandi kugira nyene vyahora sinzi ko muko murayibona abiregeza ni bande je sindabitaho ari abantu baguma bigira mbe ibyo bintu by'abahaters nibiki mbega hari abantu baguma bigira ngo no turi buya hari ikintu bita bana je ndakunda baririmbye ba buya Jamaica canke Nigeria ntitwabamenye kubera itabi byinshi banywa ngo kubera ngo iganja indirimbo niyo yadugije ibendera ry'igihugu no kuri je ndasavye imbere ya byose haze patriotisme imbere ya byose ndashobora kuba nanje fisabo abaririmbye vuga ati usinda mu préfère mugabo uzomusanga mu telefone yanje uzosanga abana banje bazi indirimbo ziwe kubera iki ndabakundisha ivyo wabo rero mwisho gihe waba umukunzi wa Nishi waba umukunzi wa Wandebega wa Orga canke wa Shani Queen waba umukunzi wa Bface waba umukunzi wa Sadbi canke Fizo nukuri fata kanya wumviza umuziki ndundi birahagije je wose nkivuga ngo mfana nakana mfana umuziki ndundi so rero ndasaba abarundi bose nukuri twache mambo ya nani twararenga ibihe vya manife yo turi mu by'umuziki nukuvuga du feeling umuziki wose petro baraza bakubita biko biraza nyene kandi nico gituma ndavuga ko bateze gushama ingufu tuduze iryo benderama wangu umuntu asohotse igihugu avuga ati mvuye Burundi hamwe yavuga wa muziki wagukya voilà rero nuko bimeze gusa haje kuri message nziza kandi yo gukonjwa ikiganiro abantu bose mwaravyishene uretse muziki gusa w'Uburundi foko mu gushigikira ndetse bikora mu Burundi abarundi bane wanyu kugira ngo batere imbere batembere n'igihugu cyo gutembera nazo gutembera sivyo none alors reka tubabwire ngo bye nagasaga naho buta tuzosubira mu kiganiro kizogikurikira iki bye bye Siren Vibes TV